Абый улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр санитарнай туругу кэтиир рейдэ буолла. Бу түмүгүнэн уулуссаларга, социальнай суолталаах объектарга уу-хаар мунньуллан, сорох сиринэн канализация быыһылан, уопсай хартыына мөлтөх буолара бэлиэтэннэ. Балаһыанньаны корреспондеммыт Екатерина Соломова билиһиннэрдэр. Улууспут киинэ Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин санитарнай туруга быстар мөлтөх буолан олохтоохтору долгутар, дьиксиннэрэр. Ол курдук тохтууну-тэстиини, кирдээх муус чопчулары үгүс сиргэ көрүөххэ сөп. Биир улахан объект бөһүөлэги тымныы уунан хааччыйар водозабор тэрилтэтэ буолар. Бу миэстэҕэ эмиэ үгүс уу тохтор. Возникло опасение о том, что фекальными водами возникли наледи на территории цеха водоснабжения. И в период весенней распутицы возможно попадание фекальных вод в шахту первого подъема. Шахта первого подъема непосредственно является хранилищем питьевой воды. Аэропорт микрорайонун олохтооҕо оройуон сэбиэтин депутата Владимир Стручков үс деканализацията тэстибитэ икки сылтан орпутун кэпсиир. Иккис нүөмэрдээх дьиэ уже фундамена баран турар. Билигин онно 12 квартиралаах эмиэ фундамена барар быһылаах, потому что уу ханна баара билигин көстүбэт, ол аллара тугун метринэн эмиэ дириҥнээх туох котлован үөскээбит ол онтон дьиэбит сотору самнан түһүө. Маныаха тустаах органнар туох диэн санаалаахтарый? Олохтоох былаас бэйэтин күүһүнэн сатаан дьаһаммат усулуобуйата буолан турар диэн Роспотребнадзор Абыйдааҕы салаатын кылаабынай бырааһа этэр. Фекальный олор диэн кутталаахтара диэн бу кини источник инфекционных заболеваний буолан. Бу антан улаана биир бириэмэ вспышка холуора тэбэн тахсыан сөп. Оччоҕуна була биһи бу мантаар улахан өссө улахан проблема көрсүөхпүтүн сөп. Оннук кутталаах турар. Сотору халлаан сылыйан, хаар-муус ууллан үрүлүйэ сүүрүгүрүө. Халыҥ батталтан уһуктубут кирдээх муус болгуо тус хоту диэки сүүрдэҕинэ, хоту дойду кыыс айылҕата, Индигир эбэбит эйгэтэ, дьэҥкир уута, көмүс хатырыктааҕа сүлүһүннэрэрэ саарбаҕа суох. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.